Ҫӗрле лӳшкенӗ ҫумӑра пула Шупашкарти музыка училищин общежитийӗнче те пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Унта пурӑнакансем пӳрт тӑрринче юсав ӗҫӗсене вӗҫленменнине пула шар курнӑ. Музыка училищин тӑррине утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех ҫӗнетме пуҫланӑ. Анчах та ку ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Шӑпах ӗнер витсе пӗтерме шутланӑ пулнӑ, анчах ӗлкӗреймен. Ак куратпӑр ӗнтӗ. Мӗнле каламалла, крышӑна ҫутса пӑрахрӗҫ. Пӗр гектар. Ҫумӑр ҫӑвать, ишет. Комнатӑсене затапливать турӗ веҫ. Шывӗ ҫинче ише пӗр кӳлӗре ишнӗ пек. Пӗчӗк ачасем те пур. Тӑваттӑмӗш этажа, пиллӗкмӗш этажран пуҫласа виҫҫӗмӗш этаж таран ҫитре. Советсене сӳнтерчӗҫ. Общежитире пурӑнакансем пӳлӗмсенчи ҫумӑр тумламӗсенчен витресемпе сунчӑк пулӑшнипе хӑтӑлаҫҫӗ. Сӗтел-пукана сыхласа хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Кам витре лартать, кам зонтикпа комнатӑра тӑрать. Вообще невозможно, мы под открытым небом. Эпир уҫӑ крыша айӗнче оказались жители вот этого дома. Даже калама та пултарамастӑп халь мӗн тумалла, пӗтӗм япаласем веҫ ҫумӑр айне кайнӑ. Александр Захаров прораб пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра ӗҫсене вӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ, тӑкаксене саплаштарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Александр Петров.